daming dahon. Dito pa guys. Yan guys. Pinagi sa amin. Yan guys. Sila doon guys. Naglili.
ayan guys, makikita nyo ang hangin-hangin pa rin. Kasi guys, tingnan nyo naman yung yero nagsisiliparan na. So ayun guys, naglakas loob na kung lumabas para makuha ng ayan. Ayan. Madilim na kasi. Madilim, wala pang araw, makulimlim. Kulimlim. Nalipad lahat. Sira pati bakal. Saging sa likod ng Ayan. bakan. Grabe. Pati ayan yung saging oh. Tumba. Ayun yung yero, bumaba. Yan. Ayan, natapakan mo na.